Doutór Bragança entrega mákina sonografia kardiovaskulár rua ba Cruz Vermelha de Timor-Leste ho Sentru Saúde Bairru Pité. Serimónia entrega mákina sonografia kardiovaskulár ne'e akompaña husi reprezentante Prezidente Repúblika, Xefe Kaza Sivíl Jesuína Maria Ferreira Gomes, iha salaun CVTL Formosa, tersa-feira, loron 10, fulan Outubru, tinan 2023. Prezidente CVTL Madalena Fernandes Soares hateten, mákina ida-ne'e importante tebes ba Cruz Vermelha, tanba CVTL iha ekipa voluntária enfermeiru mak sei kontinua sira-nia servisu husi momentu COVID-19, kuaze na'in ualu, i sira sei kontinua ajuda CVTL, no mós halo movimentu iha moras sira, tanba CVTL la iha klínika rasik, iha de'it saúde primária mak lori ba klínika sira. Tuir nia, ho mákina ida-ne'e ajuda ona enfermeiru sira hodi halo diagnoza ba pasiente sira, molok halo refreshing ka transfer ba ospitál. Fatin importante tebes ba Cruz Vermelha, tanba ami sei iha ekipa médikus voluntárius, enfermeirus, maka sira sei kontinua sira-nia servisu husi momentu COVID-19, sira kontinua nafatin balun, kuaze na'in ualu, sei kontinua servisu nafatin, ajuda iha Cruz Vermelha. Ne'e duni sira mós halo movimentu ba iha moras sira, mas la'ós klínika iha Cruz Vermelha rasik, mas halo movimentu ba iha fatin liu kona husi primeiru kuidadus saúde primáriu, lori ba iha klínika sira, i de vez em quando mós lori to'o iha ospitál. Entaun, ho ekipamentu ida-ne'e, bele mós ajuda ba ita-nia médiku sira, hodi halo diagnoza ba pasiente sira, molok sira atu halo referénsia ou transferénsia ba iha fatin sira-ne'e. Ne'e duni ami sei iha em prosesu ida didi'ak, para atu bele utiliza mákina ne'e didi'ak, oinsá maka atu bele asesu ba iha pasiente hotu-hotu. Tuir atividade movimentu Cruz Vermelha nian. Enkuantu reprezentante Prezidente Repúblika, Xefe Kaza Sivíl Jesuína Maria Ferreira Gomes afirma, Doutór Bragança nia prezensa iha Timor atu fó formasaun, konsulta ba pasiente sira, no ohin loron entrega tan mákina rua ne'e. Mai iha Timor, liuhusi Prezidénsia da Repúblika, Prezidénsia da Repúblika mak fasilita Doutór Bragança nia vizita mai Timor. I primeira vizita Doutór Bragança nian mai Timor ne'e iha 2014. I tinan ida-ne'e, Doutór Bragança mai tan atu halo formasaun, konsulta ba pasiente sira, no mós atu entrega mákina USG rua ne'ebé ke Doutór Bragança lori husi Alemaña mai. Durante estadia iha Timor, besik fulan ida, tanba doutór to'o iha ne'e 17, dia 15 ne'e sei fila fali. Doutór Bragança halo ona formasaun ba médiku sira hamutuk 80, 20 iha Hospital Referral Maliana, 20 ba Asosiasaun Médika Timor-Leste, 20 husi CVTL ho Klínika Bairru Pité, no mós agora ne'e formasaun la'o hela ba 20 médikus iha Hospital Nasionál. Portantu, Diretór Jerál Klínika Bairru Pité, Inácio dos Santos, hato'o agradesimentu ba Doutór Bragança ne'ebé suporta ona mákina ne'e. La'ós suporta de'it mákina, maibé nia mós tulun ho kazu sira ne'ebé durante ne'e Sentru Saúde enfrenta. Reportajen Celestina Falo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.